Hello, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ketemu lagi dalam Info Body bersama Andy Hakim. Terima kasih kerana menonton channel ini. Seperti biasa guys, kami akan ungkapkan beberapa info yang dapat kami kumpulkan untuk di-sharing dengan anda. Guys, siasatan kes kematian pelakon Sushant Singh Rajput masih dilanjutkan oleh 3 agensi pemerintah India, iaitu CBI atau Central Bureau of Investigations, NCB atau Narcotics Control Bureau, dan ED atau Enforcement Directorate. Info terbaru mengatakan NCB yang menyiasat kes kematian ini daripada sudut drugs mendatangi sebuah resort yang bernama Waterstone di Andheri, Mumbai. Kalau anda masih ingat, kami pernah share story pasal resort Waterstone ini dalam video kami yang lalu. Resort ini merupakan salah satu tempat yang dibooking oleh Ria untuk dia dan Sushant. Berbulan-bulan mereka menginap di resort ini. Menurut Ria, dia membawa Sushant ke situ untuk menjalani rawatan. Kononnya Sushant mengalami masalah mental. Menurut berita yang dilaporkan media-media, Sushant memperpendek tripnya ke negara-negara Eropah bersama Ria dan Shoik, adik Ria, kerana ingin ke resort ini. Menurut NCB, pihaknya mendapat akses data daripada bulan November 2019 hingga Jun 2020 dan siapa saja yang datang bertemu Sushant di resort itu sepanjang tempoh waktu tersebut. Menurut satu sumber, ada seorang pembuat filem yang kerap mendatangi Sushant dan Ria di resort itu sepanjang tempoh yang dinyatakan tadi. NCB kabarnya akan memanggil pembuat filem tersebut dan tidak dinyatakan siapakah nama pembuat filem itu. Namun, menurut YouTuber berbahasa Hindi Ujjwal Trivedi, dia mendapat bocoran yang mengatakan pembuat filem itu akan diinterogate oleh NCB atas urusan apa dia selalu mendatangi Sushant dan Ria di tempat itu. Kalau mereka berbincang mengenai pembuatan filem, rasanya tidak mungkin sebab tidak ada berita sebelum ini yang mengatakan Sushant akan berlakon dalam filem yang akan dibuat oleh pembuat filem itu. NCB sedang meneliti apakah pembuat filem itu datang ke resort itu atas urusan drugs. Ujjwal juga mengatakan pembuat filem itu cukup kenal baik dengan Ria. Bahkan anak perempuan pembuat filem itu yang juga seorang pelakon sempat mengadakan pesta di resort itu sewaktu Sushant dan Ria masih menginap di situ. Mungkin anda juga sudah dapat menangkap siapakah pembuat filem itu. Walau bagaimanapun, kita nantikan saja kelanjutan siasatan NCB ini. Semoga ada titik terang yang sekurang-kurangnya menunjukkan apa motif untuk melenyapkan Sushant. Guys, walaupun keadilan yang diharapkan akan diberikan kepada mendiang SSR belum dapat diberikan sehingga kini, namun para SSRians tetap tidak berputus asa memperjuangkan justice for SSR. Sebab itu pelbagai tindakan dilakukan oleh para SSRians ini untuk mempercepat siasatan kes kematian SSR. Misalnya dengan memberikan tekanan kepada CBI, menulis surat kepada Perdana Menteri India Narendra Modi dan juga Menteri Dalam Negeri Amit Shah sehinggalah membuat pelbagai program sokongan terhadap mendiang pelakon itu dalam pelbagai bentuk. Beberapa hari lalu, kakak Sushant, Shweta Singkirti, men-sharing satu video di Instagramnya dan menghargai apa yang dilakukan oleh negara New Zealand dan menggunakan hashtag Immortal Sushant atau Abadi Sushant. Video itu sebenarnya menunjukkan kejadian pada bulan Ogos lalu ketika negara itu membuka kembali teater-teater mereka untuk tayangan filem setelah ditutup beberapa waktu kerana pandemik COVID-19. Waktu itu filem terakhir Sushant, Dil Bechara, ditayangkan di teater negara itu. Sebelum tayangan filem itu bermula, semua penonton di teater itu diminta bangun berdiri dan berdiam diri selama 1 minit untuk menghormati mendiang Sushant. Hal ini merupakan satu tribute yang pertama kali diadakan di teater di dunia dan itu terjadi di Auckland, New Zealand. Dalam video itu terdengar suara yang mengatakan, filem ini khusus untuk anda para penonton. Kita merupakan di antara beberapa negara yang dapat menyaksikannya di teater. Justru itu adalah menjadi tanggungjawab kita untuk memberikan tribute atau penghormatan untuk Sushant. Di India sendiri, filem terakhir Sushant, Dil Bechara ini hanya ditayangkan di platform OTT kerana India masih memberlakukan lockdown ketika itu dan semua teater masih ditutup kerana pandemik COVID-19. Bekas kekasih Sushant, Ankita Lokande, yang selalu menyuarakan justice for SSR, memberikan komen di Instagram kakak Sushant itu dengan menuliskan perkataan wonderful ataupun hebat.
Berbicara mengenai Ankita Lokhandé, dia juga baru-baru ini sepertinya terlalu merindukan Sushan yang telah tiada. Sebab itu dia membuat posting di Instagramnya dengan menunjukkan pakaian sari miliknya yang dipakai sewaktu melakukan watak Archana dalam siri TV Pavitra Rishta. Siri itu begitu sinonim dengan dua watak utamanya yaitu Manaf dan Archana yang dilakonkan oleh Sushan dan Ankita. Postingan Ankita ini telah menyentuh hati para SSRians dan mereka menuliskan komen-komen yang memuji Ankita dan juga Sushan Singh Rajput. Ankita tidak menuliskan di postingannya itu kerana siri TV Pavitra Rishta inilah dia dan Sushan saling jatuh cinta dan hubungan cinta mereka berlangsung selama 6 tahun. Banyak pihak yang mengatakan seandainya Ankita masih menjadi kekasih Sushan, sudah pasti Sushan tidak akan termasuk jerat Riya Chakraborty. Justru ramai yang bertanya kenapa hubungan mereka terputus. Kalau dilihat sampai saat ini pun Ankita sepertinya masih mencintai Sushan. Sushan sendiri sewaktu hayatnya ada juga tidak pernah berbicara hal yang tidak baik tentang Ankita. Jadi kenapa mereka harus berpisah? Kami juga coba mencari jawapannya. Akhirnya bertemu juga dengan satu penulisan yang membicarakan hal ini. Hanya saja kami tidak pasti info ini benar atau tidak. Menurut sumber itu, Sushan sebenarnya dipaksa oleh manajer yang menguruskan karyanya di Bollywood untuk berpisah dengan Ankita. Sushan yang ketika itu baru mulai menapak di Bollywood dan beberapa filem awalnya mendapat sambutan yang baik, menjanjikan masa depan yang baik untuknya di Bollywood. Populariti seorang pelakon menyebabkan kehidupan pribadinya mula menjadi perhatian umum. Untuk membantu karyanya, Sushan harus melupakan Ankita. Sebab Ankita ketika itu bukan pelakon filem, dia hanya pelakon TV. Sushan harus berpacaran dengan pelakon filem juga. Sushan serba salah dan menceritakan hal ini pada Ankita. Pada awalnya Sushan sanggup melupakan cita-citanya di Bollywood. Namun Ankita yang memang tulus menyayangi Sushan sanggup mundur daripada kehidupan Sushan asalkan dia mencapai keinginannya untuk menjadi pelakon hebat di Bollywood seperti yang diimpikan dan diceritakannya pada Ankita selama ini. Ankita memujuknya untuk meneruskan perjuangannya di Bollywood. Sushan yang dipaksa dan Ankita yang terpaksa harus berpisah demi masa depan Sushan. Sejak itu Sushan mulai berpacaran dengan pelakon filem juga walaupun hubungan cintanya itu tidak diperakui oleh Sushan dan wanita-wanita itu iaitu Kriti Sanon dan Sara Ali Khan. Dengan Riya pun sebenarnya baik Sushan atau Riya sendiri sewaktu Sushan hidup mereka tidak pernah mengumumkan hubungan mereka itu bagaimana. Sushan memang mencari cinta yang sejati sejak dia kehilangan ibu kandungnya di usia remajanya. Dan dia menemukan apa yang dicarinya itu dalam diri Ankita. Namun dia terpaksa merupakan Ankita. Oke guys, semoga apa yang kami ungkapkan tadi menjawab pertanyaan anda yang ingin tahu kenapa Sushan dan Ankita berpisah. Namun sekali lagi kami tegaskan itu menurut tulisan seorang observer Bollywood cinema yang kami petik. Benar atau tidak, kami sejujurnya tidak pasti. Walaupun naratif love story Sushan dan Ankita yang dituliskannya itu seperti benar adanya. Guys, ada juga di antara anda yang bertanya, benarkah Sushan dan Kriti Sanon bercinta? Kami coba cari info itu. Menurut media Times of India, Sushan dan Kriti yang berlakon dalam filem Rabta pada tahun 2017 dinyatakan menjalin hubungan serius setelah syuting filem itu selesai. Menurut media ini, paparazzi selalu merakam gambar mereka bersama beberapa kali, termasuk acara makan malam atau menonton filem. Walau bagaimanapun, pertengahan tahun 2018 dilaporkan Sushan dan Kriti mulai berjauhan dan kedua-duanya sibuk dengan karya masing-masing. Kriti sendiri bila ditanyakan mengenai hubungannya dengan Sushan mengatakan dia memang memiliki hubungan yang baik dengan Sushan. Mereka selalu bersama-sama ke mana-mana saja, termasuk ke undangan resepsi perkahwinan kawan-kawan. Namun Kriti mengatakan kalau dia dan Sushan hanya teman tapi mesra dan persahabatan mereka akan begitu seterusnya. Namun menurut media Times of India itu lagi, rasanya mereka berdua ini memang ada hubungan cinta walaupun kedua-duanya tidak pernah membuat pengakuan itu. Di pesta-pesta atau di sosial media, kemesraan antara mereka memang ketara kelihatan. Namun dengan media Pink Villa, Kriti bila ditanyakan mengenai Sushan lantas menjawab faktanya Sushan itu merasa dia selalu benar, tapi sebenarnya tidak setiap waktu dia benar dan saya pasti akan kalah kalau berdebat dengannya.
Benarkah mereka berdua pernah bercinta? Tidak ada yang tahu. Hanya mereka saja yang tahu jawabannya. Namun ada satu persamaan antara Sushan dan Kriti. Kedua-duanya belajar engineering dan kemudian memasuki dunia lakonan. Guys, ada juga di antara Anda yang bertanya mengenai seorang YouTuber berbahasa Hindi yang menggunakan nama Engineer Insight yang mengundurkan diri daripada bercakap mengenai Sushan Singh Rajput. Ya, kami sebenarnya ada juga men-sharing info-info yang diperolehi oleh YouTuber ini sebelumnya. Dia mengundurkan diri bukan kerana dia sudah tidak peduli pada Sushan lagi, tapi dia hanya kecewa dengan tuduhan-tuduhan yang mengatakan dia hanya mempergunakan Sushan untuk kepentingan dirinya. Dia pernah membuat video yang menunjukkan bahawa dia merupakan followers Sushan dalam sosial media sewaktu Sushan mula-mula muncul dahulu. Dia mengidolakan Sushan yang berasal daripada bidang engineering sama sepertinya. Jadi itulah sebabnya dia mundur dan tidak lagi akan membuat video tentang Sushan. Okey, viewers tersayang, itu saja sharing kami untuk kali ini. Ketemu lagi di video selanjutnya. Mohon subscribe bagi yang belum dan tolong ya share channel kami dengan teman-teman anda. Pendapat atau pertanyaan anda silakan tulis di ruangan komen di bawah. Terima kasih atas support anda pada channel ini. Terima kasih Malaysia, terima kasih Indonesia, terima kasih di mana jua anda berada. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye for now.